Bolesław Leśmian, Topielec. W zwiewnych nurtach Kostrzewy, na leśnej polanie, gdzie się las upodabnia łące niespodzianie, leżą zwłoki wędrowca, spędne sobie zwłoki. Przewędrował świat cały z obłoków w obłoki. Aż nagle w niecierpliwej zapragnął żałobie zwiedzić duchem na przełaj zieleń samą w sobie. Wówczas demon zieleni wszechleśnym powiewem ogarnął go, gdy w drodze przystanął pod drzewem i wabił nieustannych rozkwitów pośpiechem i nęcił ust zdyszanych tajemnym bezśmiechem i czarował zniszczotą wonnych niedowcieleń i kusił coraz głębiej w tę zieleń, a on biegł wybrzeżami coraz innych światów, odczłowieczając duszę i oddech wśród kwiatów. Aż zabrnął w takich jagód rozdzwonione dzbany, w taką zamrocz paproci, w takich cisz kurhany. Taki bezświat zarośli, taki bezprzask głuchy, takich szumów ostatni kędyś zawieruchy, że leży oto martwy w stu wiosen bez deni, cienisty jak bór w boże, Topielec zieleni.